Белһен һәр бер башҡорт улы, Урал менән шүлгәнде. Яҡшылыҡ өҫтөн булғанын, яуызлыҡты ингәнде. Борон-борондан кеше маҙар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған. Ул тирәлә ҡоройыр барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған ти бер урын. Унда булған ти борон, Йәнбирҙе тигән ҡарт менән, Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Тора бара ул икәү, ике уллы булып киткән ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнелек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡан эсеүҙән уландарын тыйғандар, һис ярамай тигәндәр. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙебеҙҙең ҡарамһыҙ. Мин ни бирһәм ашағыҙ, мин ни ҡушһам эшләгеҙ. Һыуһаһағыҙ уйында, ана, аҡ һыу эсегеҙ. Ҡабырсаҡҡа тултырылған ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Урал, әйҙә булмаһа, ҡабырсыҡты асайыҡ. Һәр беренән аҙаҙлап, берәр тамсы эсәйек. Ҡандың тәмен беләйек. Атам һүҙен тотамын, мин ул ҡанды йотмамын. Егет булып етмәйсе, төп юланы белмәйсе, ил гиҙеп бер йөрөмәйсе, ысынлап та донъяла үлем юғын күрмәйсе. Суҡмар алып ҡулыма һис бер йәнде һуҡмамын. Һөлөк һурған ҡанды мин ҡабырсаҡтан йотмамын. Шүлгән бер аҙ уйланған, шулай ҙа ул үҙ һүҙен уға ҡарап ҡуймаған, ҡабырсаҡтан аҙ-аҙлап ҡанды һемереп эскән ти. Батыр булған ир-егет еңмәҫ нәмә булырмы? Батырмын тигән ир-егет яуызға юл ҡуйырмы? Утҡа ҡаршы һыу булыр ул, яуға ҡаршы тау булыр ул. Үҙенә түгел барына, ауырлыҡта юл булыр. Яҡшынан эскәне һыу булыр, ямандың эскәне ыу булыр. Шүлгән менән Уралыға юл бүленгән икегә. Ағалы ҡусты икәүҙең йөрәгенең хисенә. Шүлгән Һомай һылыуға кейәү булырға булып, баҙнат итеп һүҙ ҡушҡан. Һомай яуабын тапҡан. Мин бер батша ҡыҙымын, ҡыҙҙарының ҙурымын. Егет, уйың уй булһын, бер ҙур майҙан ҡорайым. Батырлығың һынайым, шунда даның күрәйем. Буҙ атым бар йыраҡта, әсәм биргән бүләккә. Майҙаныма шул килер, батыр булһаң, ул белер. Майҙанымда буҙ атты ҡулыңа алып менә алһаң, эйәренең ҡашынан булат ҡылысын ала алһаң, шундай батыр була алһаң. Буҙым бүләк ҡылайым, атайыма әйтеп туй яһап, үҙеңә йәр булайым. 70 батман ауырлыҡ ташты күккә сөймәһәң, өс бармағың осонда төшөрмәйсә тотмаһаң, батыр ир тип әйтмәҫтәр, миңә юлдаш тимәҫтәр.
Булат килеп шунан һуң Уралга баш әйгәнти, мин һинеке батыр тип уга буен биргәнти. Бөтә илде яйгандар, булардыр туй коргандар, ил батыры бул һин тип Уралга дан биргәндәр. Үлгән быны күргән һуң, Урал дурдан алган һуң, шүлгән бага түлмәгән, өсенән бик һыҙланган, Урал уны ҡыҙғанган, дошман булдым ағам тип, үҙ эсенән уйлаган. Шүлгән ары киткән ти, Әзрәкәгә еткән ти, бөтә серҙе әйткән ти. Әзрәкә бик ҡайғырған, дейеүҙәрен йыйҙырған, ерҙе һыуһыҙ ҡалдырған, кеше һыуһыҙ сарсаған. Күктә ҡоштар осмаҫлыҡ, ерҙә кеше йөрөмәҫлек, илде ут менән ялмарға бар дейеүгә бойорған. Урал аяуһыҙ һуғышып, дейеүҙәрҙе ҡырған ти. Шул саҡлы улар үлгән ти. Киң диңгеҙҙең өҫтөндә тау барлыҡҡа килгән ти. Урал ярған юлдарҙан халыҡ эйәреп барған ти. Ай һуғышҡан ти былар, йыл һуғышҡан ти былар. Ҡаты яуҙың береһендә ҡәһ-ҡәһене ҡолатҡан, диңгеҙ ярып дулатҡан, асы тауыш сығартҡан. Күк күкрәтеп олотҡан, кәүҙәһен өйөп диңгеҙҙә тағы бер тау яһатҡан. Ҡаты яуҙар барғанда, күктә уттар бөркөлөп, диңгеҙ һыуы эркелеп, һыуҙар ҡайнап торғанда, Шүлгән Урал икәүһе бер-беренә тап булған. Йәштән яуыз үҫтең һин, урлап ҡан да эстең һин. Атам һүҙен тотманың, яуызлыҡҡа аҡланың. Яҡшылыҡты ташланың, кеше ҡанын ҡойорға дейеүҙәрҙе өҫкөттөң, йөрөҫтән һыуһыҙ ҡалдырҙың, тигеҙ ятҡан йөр-йөҙөн уңҡар-шуңҡар иттерҙең. Яманлыҡты яҡшылыҡ еңгәнен хәҙер белдеңме? Кешеләрҙең донъяла өҫтөнлөгөн күрҙеңме? Ер үбеп ант итмәһәң, кеше алдында баш эйеп аҡ һүҙеңде бирмәһәң, кешеләрҙең күҙ йәшен үҙ өҫтөңә алмаһаң, атам менән күрешкәндә ғәйеплемен тимәһәң, башың сардай сырғытып, он талҡандай итермен, күбәләктә йәнеңде төнгө томан ҡылырмын, ҡаныңа буяп кәүҙәңде ҡара ҡая итермен. Үҙ тылсымым яһаған диңгеҙемдең ҡалдығы, уҫаллығым шомлығы күлдән битем йыуайым. Һис яуызлыҡ ҡылмаҫҡа йоланан баш тартмаҫҡа, һинең менән берлектә, кешеләр менән дуҫлыҡта, ил батыры булырға, илдә тыныс ҡалырға Урал. Юлын үбәйем, ҡара йөҙөм йыуайым, аҡ йөҙ менән алдыңа килеп ерҙе үбәйем. Кешеләргә иш булып бергә торлаҡ ҡорайым. Атайымдың хаҡы өсөн, әсәйемдең хәтере өсөн тағы ла бер һынайым. Теләгәңде бирәйем. Күҙгә күренер үлемде илдән ҡыуып юҡ иттек.
Каны сөүсе диюдең барын кырынтау иттек. Янчишмәнең бар һавын һытып алып киләек. Бар кешегә бирәек. Күзгә күренмәс үлемдән килер авыру сырхаудан, авыр тыну һыҙлаудан кешеләрҙе ҡотҡарып, барыһыны шат ҡылып, мәңге үлмәҫ ҡылайыҡ. Тау урмандар йәшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын, ҡошо һайрап маҡтаһын, халҡы йырлап һуҡлаһын. Ерҙән ҡасҡан дошмандар бары күреп һоҡланһын. Ил һөйөргә ил булып, ер һөйөргә баҡ булып, дошман күҙен ҡыҙҙырып, балҡып торор ер булһын. Урал батыр тапҡан һыу, шылтырап матур аҡҡан һыу, Иҙел булып ҡалған ти. Бары килеп эскән ти. Һыу аҡҡанын күҙәтеп, бөтәһе лә ҡыуанып, былай тип әйткән ти. Урал батыр тапҡан ай аҡ йылға, сылтырап та аға үҙәндән. Тәмле икән һыуҙары, ҡыуандыра илдәрҙе. Шулай барыһы маҡтаған, ҡан илауҙан туҡтаған, бар халыҡ эркелеп, Урал ере буйында, йәмле туғай уйында торлаҡ ҡора башлаған. Ай йыл һанап түлләгәс, илдә кеше күбәйгән. Илде изге һыулы иткән Уралды һеҙ күрҙегеҙ. Урал тоҡомо батырҙар әле лә бар, белегеҙ!